luar biasa, meneguhkan, menyemangati hita ala di pasahat tuhatai dak panurirang ale ulaon ha panurirangon di pasahat tuhatai itu hita aka perhaladona jala sipata bui do aka manginang nang ruas ni huria ni HKBP si pangapul tu aka perhalado marhite dia tangnya kok kamu ma kamanginang akan aposon itu hatta na marhubas di HKBP on molo songon na diberek kamu si patah soratan akka pangula ni huriatta pagi dua na manginang apula-apul ma menyemangati mabek kamu ayo lu sipata mamikirhon habis sermon akka mata pangula gukti kiosong na tegang alidiba akka mata relax maju amang ba om maju pasi sigaretmu inamu se dang jalan keluar ya manginang dang apula-apuli ale amang relax maju hamu om maju manuhur jus asa sigar hamu bagian nina mangapul do ya kamanginang doho ma hamuna kamanamina inanami sude ruas ni HKBP dohot gabe alat di tangan itu hatai asang giat songon nata bigin aking ala si pangapul do akka pangula ni HKBP akka parhalado ni HKBP asang giat boy takas akka pangula ni HKBP songon hasil tiaon ni si Jesaya majalo ulau ni si pangapul tu bang sway naik songon ni sudi akka pangula parhalado ni HKBP gabe si pangapul di tangan itu hatai meneguhkan haporsiaon paneakon akan nasorat tuaka nahumaliang alehita sudi sama ruas pihak kamanginang masih pulam masama hita marhite-hite apul-apul nasihat tuhatai marilah kita saling menghibur satu dengan yang lain pasti dua dong akan amarsak di humaliakta buido na mga puli hita tuaka dongan marhite sakababahata na mga labohi na menyemangati na patuguhok kaporsiaw buido marhite na maredde hita gabi tarapu lakadongan ala bukwe de tepe matse takas na bui manuguhita mangapul rohata mangapul rohanya kadongan molo sipata soratan nguluon sorata dongata tay deho bukwe de tay dang namar guguau molo sohodiau ipe donganiau di tanah on